Puila o jotono sari kaham tei Tipra hani joto okra chakra rokno khulumung yapharo. Ang norokni bwskango ma phaimani hinkhe kaisa swngmungno twi se norokni bwskango video tubui ma phaio. Ang swngna muchungmani khe obono, chini Tipra Mothani ojama hwnjaknairok, Tipra Motha khainai Tiprasarok, norokni naharmung tamo? Abo se ang swngna muchungo. Norok saboni bagwi choba khai? Tiprasa thansa thansa hwnwi je norok motha khaui tongmani, o Tiprasa thansa o sabono twi thansa? Saboni bagwi ba thansa? Norok aswkno Tipra dophano phiyoknai, Tiprasani bagwi choba khainai hwnkha hwnkhe tini tangwi Tiprasani sakao no norok attack khainani nang? Chini Robindra MDC, ang nono swngnani muchungo. Nwng nini Tipra Motha o tongtwtwi, Tipra Motha o jephuru Lok Sabha MP seat o Chhattisgarh ni khoroksa bwrwi Pradyot Kishore ni bibijwk Kriti Singh Devi. Tini bini ST card kwrwino ST card swnamwi Tiprasani seat o bono achuk rwphai, MP seat o bacha rwphaimani, oboni bagwi khe norok complain kwrwi. Oro o kwbangma Tipra Mothani leader hwnjaknairok, sak sakno kwrwng hwnwi gosinairok, norok nijini ST seat o khoroksa MP bachai mankhamu bwla? Aphuru khe norok tangwi siring khe khorang tisayaui tong? Tini PK madam jephuru dophani bagwi kok sao, aphuru hwnkhe no lupe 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 khe madam ni uklogo kok hamya, khuk hamya silchanani nang. Obo da norokni solution ni lama? Obo da Tiprasani jwngjalni yak kaknani lama? Tini nini Tipra Motha khai tongtwtwi, Tipra Motha o joto jwngjal achaimano nwng guriui da naikha? Nwng visit da khai naikha? Tini bwrwi kelangkari o kwlainai, rang ri no hamjaknai, post position no hamjaknai, lubi, papisto Robindra MDC. Nwng de PK madam ni achukthaio thangwi, PK madam ni jagao thangwi visit khainani nang? Lachiya da nwng? Nukha na bwle post position o hamjaknai bororok. Khoroksani mai khwlaino segwi chanani bagwi toyar wngwi tongkha o Robindra MDC. Nini jagao nwng soi khe samung tangra di. Nwng tangwi tei kaisa kubuni jagao thangwi samung aro thangwi nwng social media o nukjagwi kwbangma kok hamya khuk hamya silchanani nangkha ba? Obo da norokni thansa? Omo hai khe da norok Tiprasano yoksama rwnani hwnwi choba khlai? Teibo nukjago chini khoroksa bukhuk Monihar, bobo haino thik Robindra MDC haino nijini sakno borom rwna rwngya. Nini sakno nwng borom khai khe se, nini sakno nwng hamjak khe se, tei khoroksano nwng hamjagwi chajagwi mannai. Nwng tini bwrwi wngwi bwrwini sakao hamya kok saka mane nwng sak sakno sajagwi tongmani kwlaio. Nwng sak sakno no samani kwlaio abo. Nwng khoroksa bwrwi wngwi, khoroksa chwlani bihik wngwi nwng kwthar kubui o bachaino tong mankha. Nini background no naikha hinkhe belai lachima singcha. Nwng tini mic bwskango phai PK madam no hamya sanai sabo? PK madam je choba khlai tongmani, PK madam je samung tangwi tongmani obo nini tamo birud? Nwng tamo wngjak? Nini tamo onnai? PK madam wngkha sara Tripura ni 12 lokho Tiprasano thinangni bagwi twlangwi thanani bagwi se choba khaio. Norok Tipra Motha khainai ojama hwnjaknairok, norok sak sakno bohok opungnani, rang puisa pocket o hapnani. Ang khoroksa takhuk, ani bukhuk bono chakri kaisa rwi mannani, obo simi se norok naitugo. Norok sara Tripura ni Tiprasarokni bagwi choba khaimani kwrwi. Ereng ereng saui, ereng ereng kok bai khlaiwi Tiprasa rokno hoirani ta khlai bai di. Jotono sai mano tabuk Tipra hasteo kebo buka kwrwi kha. Kaham hamya siui nanani rwngkha. Chini Miss PK madam je choba khaio, o choba wngkha chini thinangni bagwi. Chwng nijini hao tongtwtwi tamni bui bai suchon sachon khaijagwi tongnani nang? Tamni buini gulam wngwi chanani nang? Tipra Mothani MDC, EM, CM, montri, ada montri hwnjaknairok hwnkhe nijini pocket pungnani bagwi se samung khlaio. Nijini pocket pungna bagwi simi se borok choba khaio. Tiprasa, Tipra dophani bagwi choba khaimani kwrwi. Tini Tiprasa, Tipra dophani bagwi choba khlaimani tongkha hwnkhe nijini sakni borokno kebengwi, kasuwi, butok khlai glak khamu. Ottachar khlai glak khamu. Nwng buini dopha bai bujagwi, tokjagwi, bwtharjagwi tongmani hwnkhe justice naimani kwrwi, khorang tisamani kwrwi, nijini sakni borokno dophani samung khainai, dophani chatino hwnkhe le norok bwtharnani bagwi chesta nao. PK madam wngkha o Tripura rajyo o yarwng surjak. Kebo bono phuisaui khitari rohorwi manya. Bini bisingtwino o Tripura rajyo salsa tikhokjaknai. Puisikha Robindra MDC tei Monihar. Norok Tripura hani Tiprasa wngwi Tiprasano oroi poroi o ta twlangja sidi. Norokni tongmung, norokni je samung, obo thinangni bagwi ya, saksani phaidani bagwi se norok samung tango.